Assalamu alaikum. N baadiŋ Gambiyanoolu, Kartoŋ fo Koyena Bakara fuloo bee ŋa ali kontoŋ. Lamin Jawara Fans Club ŋa ali kontoŋ. Busumbala 100% UDP ŋa ali fanaŋ kontoŋ. Yoo, niŋ kontondiroo bota a la, n si duŋ kacaa kono, kacaa miŋ ye a loŋ ko bankoo la kacaa le, n bee le denta a la. Yoo, bari n na kacaa foloo dulaa, n be audio play la, ali ye a lamoyi foloo. N si naa continuer kacaa la. Leading to death of a baby at Serekunda Health Center. Omar Bah, wo le ye a safee, Standard Newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Director of Health Services, Dr. Mustapha Bittaye, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a sabatindi Standard Newspaper ye. Ka a fo i ye ko de ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke jaati kendeyaa la karoo la, i be kisisiroo daamuta kaŋ a noosoo doo la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko i ka a maa la dookuwo ke a ɲaama, tumoo meŋ ye a loŋ ko fo i ka a ɲaa laa musu konomaa doo kaŋ, tumoo meŋ na wo be tiŋo to. Ok. Gambia diŋolu, ali ye a moyi le ko dookuulaalu, i maŋ tara i la dookuwo ke kaŋ a ɲaama lopitaanoo to. Ok, ɲiŋ musundiŋo ɲiŋ carelessness fo deenaanoo faata a la dookuwo kono. So, niŋ nambaroo miŋ naa moo la karoo la doroŋ, a buka baayi noo fo a si ke. Ok, bari dali kuu le mu, dali kuu bula maŋ dii. Dali kuu le mu, Gambia lopitaani dookuulaalu maŋ Gambia diŋolu niyo tuŋ, i maŋ i kummaayandi. Komi mansakundaa maŋ Gambia diŋolu niyo kummaayandi ɲaamiŋ. Ok, ɲiŋ noosoo taa wo le be kenoo to bii Gambia diŋolu. N ɲaa ye wo le je. Bari minnu taamata duuma, minnu ye a loŋ ko kaatu i ko ɲiŋ noosoo keemaa mu fo journalistoo leŋ, kibaari teelaa leŋ, baŋ m maŋ a loŋ. Wo le faŋo ye a tinna kibaaroo ɲiŋ be finti kaŋ. Bari ɲiŋ siifaalu minnu ka ke n na lopitaanoo to a siyaata. Ok, i ye a loŋ, nte be moolu ɲininkaa la miŋ na saayiŋ. Saayiŋ ɲiŋ noosoo fele a be taa kaŋ, i ko be a la kuwo kisikisi kaŋ. Saayiŋ, nduŋ, fenketa Samate. Samate fanaŋ ye fenkoo samba naŋ Gambia le. Syrup o, paracetamol syrup. Bari hani bii, m maŋ feŋ moyi ate la karoo la. Nduŋ i maŋ ate sindi dookuwo la. Nduŋ police maŋ Samate arrest. Ŋa wo je le, nduŋ wo ye dindiŋ 80 niŋ feŋ ne faa Gambia bankoo kaŋ. Actionoo be taa kaŋ ɲiŋ musoo la kuwo to teŋ ɲaamiŋ, Samate fanaŋ actionoo ɲaŋ na taa la a la kuwo to wo le ɲaama. Fo, nte be miŋ ɲiŋ, ɲiŋ musoo, ate niŋ Samate, fo muŋ ne i fata, a bee maŋ ke hadamadiŋolu ne ti, Gambia diŋolu ti i bee ti. Nduŋ Samate ye dindiŋolu miŋ faa Gambia kono, wo le siyaata, bayiri dindiŋ 80 niŋ feŋ. Nduŋ ate le be jee ɲaatonkayaa kaŋ, faaroo keta tundoo, maafaŋo miŋ na. Bari ate le mu health la ɲaatonkoo ti. Nduŋ paracetamol syrup wo le ye dindiŋolu faa. Kibaaroolu minnu fintita, n ɲaa ye minnu je. I ko i la saayaa sunta paracetamol syrup le la. Nduŋ i ye a je ko i ye wo naŋ ne ka bo naŋ banku doo kaŋ, ka naa ntolu la bankoo kaŋ. Saayiŋ wo sunta jumaalu le la kuwo la, wo le mu Samate wo le ti. Saayiŋ ɲiŋ musoo i be wo la kuwo kisikisi kaŋ. Bari Samate taa wo be deeriŋ, hani bii wo maŋ kisikisi. A bee le ɲanta kisikisi la. Bari saayiŋ ɲiŋ musoo taa fele a be, nduŋ journalistoo miŋ ye ɲiŋ na kuwo fintindi, wo le be bula kaŋ a la case ɲiŋ nooma, nduŋ wo le mu tooɲaa. Bari miŋ be mansakundaa la karoo la, jumaa le ɲanta bula la wo la case nooma, puru jee ye seneyaa? Dindiŋ 80 niŋ feŋ, wo le faata Gambia kono. Balafaa warata de, ali lamoyiroo ke. Fo naata naa sababoo diŋo maŋ naa baluuyaa yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka a la ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke jaati kendeyaa la karoo la. I mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be booriŋ a kuwo ɲiŋ kalama le, aniŋ i be a kisikisi kaŋ ne fanaŋ ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ɲiŋ ke musoo ɲiŋ, a keemaa too mu meŋ ti wo le Ibrahima Kampo Jatta. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko a la musoo ɲiŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko tiŋo ye a maa, i ye a samba nuŋ daameŋ faŋ wo le Sukuta lopitaanoo ɲiŋ to. Bari jee mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko a la musoo maŋ naa jiidi noo jee. Bayiri meŋ ye wo saabu wo lem, a wo lopitaanoo ɲiŋ mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko musoolu la wuluu dulaa jee, i be jee seŋ kaŋ dookuu kaŋ ne a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko wo ɲaama le i ye a la musoo ɲiŋ a niŋ a kotooma keebaa, i ye a samba lopitaanoo to, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Serekunda la lopitaanoo ɲiŋ ti a yitandi. A ko wo ɲaama kabiriŋ a futata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, noosoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ a too fo, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo wo ye le, ka a fo a ye ko de ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la wuluu waatoo ɲiŋ sutiyaata le a yitandi. Monturoo la waati danta nuŋ ɲaato. A ko ɲiŋ noosoo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la musoo ɲiŋ maa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ɲaato domandiŋ a ye a la musoo sawundi bundoo kono a yitandi. During a brief check, a tumoo meŋ na a be a jiibee kaŋ, a maŋ tara ka a jiibee komi a ɲanta ka a jiibee ɲaameŋ a yitandi. Ok, i ye a loŋ miŋ be kuwo ɲiŋ kono. Na brother, ite la musoo, noosoo maŋ ɲaŋ na feŋ wo feŋ ke la ite kooma, i la musoo, i be jee. Hani niŋ a tara i be dookuu dulaa le, i ɲanta i kumandi la, saratu i be jee. Ka i la musoo bondi, ka a sawundi bundoo kono, ite be banta. No, nte de nte a accept la moo. Musu be daamiŋ, m be tara jee le to. Niŋ i be a maa la, i be feŋ wo feŋ ke la, maakoyiroo la, m be tara siiriŋ jee le, n ɲaa be tara i la. I maŋ a je miŋ naata finti naŋ jee. Niŋ maakoyiri be jee, nte faŋo ye a maakoyi. Wo le tooɲaayaata, nduŋ wo le mu tooɲaa ti. I maŋ a je miŋ naata jee. Ite be banta, ite maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ jee. A samba dulaa doo to. Niŋ i lafita kuruyaa la doroŋ, i ka a samba wo le to dulaa doo to. A ye naa a fo a ye ko Ala la waatoo le siita. Wo ye a tara noosoo ɲiŋ ne ye a faa daki. Ala lamoyi. Suutoo talaŋ fula suutoo. A ka a je a la kara musoo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, wo ye a kumaasi puru ka wuluu ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Wo ɲaama faŋ noosoo ɲiŋ, a ye a fo a ye ko de, ke taa i ye n na musoo maakoyi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Puru a be wuluu noo, wuluwo be sooneyaa la a bulu ɲaameŋ a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ ne mu a la konoɲaa foloo ti a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, n na musoo ɲiŋ a ka munta, wuluu kuwo a maŋ wo loŋ. Ɲiŋ ne mu a la konoɲaa foloo ti. Wo ɲaama taa i ye a maakoyi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Bari N baadiŋ, a ko tiŋo be ɲaameŋ, hani niŋ a tara miŋ ye a loŋ ko a ye wuluu kuwo loŋ, i ɲanta a maarii maakoyi la le. Ko ŋa moolu le je minnu ye wuluu kuwo loŋ, wolu le ka faa tiŋo to waatoo bee la. Maakoyiroo a ye wo need le. Ɲaasiyo be ɲaama. Komi ɲiŋ noosoo le wicked-ta. Moo jawoo le mu. Noosoo ɲiŋ de, a ko a be diyaamu kaŋ meŋ ye, a maŋ suula yitandi puru ka a la musoo maakoyi a yitandi. Montoo la waati danta ɲaato domandiŋ, a ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ye noosoo ɲiŋ kumandi koteke, a ko a ye naa n na musoo ɲiŋ i ye naa a jiibee de. Bari wo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, a maŋ i danku a la kiriroo la, a ye a yaamari meŋ fanaŋ na puru a ye a ke, a maŋ a ke. Ok, i ye a loŋ, nte lafita miŋ fo la ite ye wo to, wo dulaa to. N baadiŋ, niŋ saama keta i be diyaamu kaŋ noosoo ye, a maŋ feŋ ke, a tuloo fadi kurupeɲoo la, a ye boyi, i ye a ɲika koteke, i ye a tuloo buntaŋ kurupeɲoo la koteke. Wo noosoo ɲiŋ. Niŋ i ye wo ke a la, saama hani ite te jee, niŋ moo doo naata. I diŋo fele, a maŋ a maa, a faata. Niŋ i ye a tuloo, ate fanaŋ tuloo busa fo a ŋaŋa ye kati. A ye taa, a fanaŋ ye taa jaara, wo le ɲanta ke la nuŋ. Ɲiŋ balanta ka a maakoyi a yitandi. If you stop my sister. Wo ɲaama fanaŋ, ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, m bita m maa, wala ntuma n na musoo dokomaa, wala kotomaa. Wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a balanta puru wo ye duŋ buŋo ɲiŋ kono. Yoo, i maŋ a je. I maŋ a je, niŋ i lafita moo faa la, i ka wo le ke. I maŋ a je, ite mu kewo ti, i maŋ duŋ jee. Musoo miŋ mu musoo ti, niŋ ate maŋ a maakoyi noo, wo si a maakoyi noo, a maŋ lafi wo fanaŋ ye duŋ jee. A ye a ke a kaŋ ne. Musoo ɲiŋ ye a ke a kaŋ ne, a tawuta le. A tawuta le de. Nduŋ i jamaa le ka ɲiŋ ke noosu kundaa to. I jamaa le ka ɲiŋ ke de. Noosoolu jamaa le ka ɲiŋ ke. Ka moo tintoolu faa, ka deenaanoolu faa. Ka ate le ɲiŋ faa. Ate koolaa moo ti. Kono, musoo, n na musoo be wuluu kaŋ daameŋ a yitandi. Wo ɲaama ala. Yoo, assalamu alaikum. Gambianoolu, m be video play la jaŋ, ali ye a lamoyi. N si naa continuer. Bottom. Good afternoon to everybody. Lord Mayor Yankuba Colley, Deputy Lord Mayor Momodou Jaiteh, former councillors, colleagues, and the CEO, the press. Good afternoon to all the viewers of this press here. I, Mamadou Badjie, the Secretary General of the Councillors Association, who made a statement on behalf of the association, had erred in some of the statements towards Amie Bensouda. Therefore, Ok, ɲiŋ Amie Bensouda, ɲiŋ be miŋ fo kaŋ, a be boloo seeroo la teŋ. A ko a ye kuma le fo, miŋ bi taa Amie Bensouda kaŋ. Wo le mu, niŋ miŋ maŋ a loŋ, wo le mu Talib baamaa ti. As the previous speaker said earlier on, we had a meeting and we have resolved and agreed that we will do a public apology to apologize to Amie Bensouda. Ok, a ye kuma le fo a ma, so i ko i fintita naŋ puru ka naa a boloo seyi. Which I am doing. Good afternoon. That we will do a public apology. I'm hereby apologizing to Amie Bensouda on my behalf and on behalf of the organization. Ok, a ko a be a boloo seyi la, ate tooyaa la, aniŋ a la mooɲoo doolu bee tooyaa la, minnu be a kooma. For statements that we made that she I ye kumakaŋ ne fo a ma. feel offended. I ye a je le ko i boyita a kaŋ ne, i ye a tooɲee le. She feel is defamatory. Komiŋ ko tooɲaa la, i ye kaŋo le laa moo la miŋ maŋ soto. It is not intentional. A maŋ ke i la ŋaniyoo ti. We sincerely apologize to her. Yoo, i be a boloo see la. Her that we will not talk about her in any forum or fora that we sit. A ko i te diyaamu la Ami Bensouda la kuwo la koteke, i siita daa wo daa, radio to daa wo daa, feŋ wo feŋ, i la diyaamu dulaalu to forumoolu kono. Ok, i ye a loŋ Gambia diŋolu miŋ be jee, i ye a loŋ fo ɲiŋ Badjie le mu baŋ, fo doo le mu baŋ, doo le fanaŋ nana i boloo seeroo ke Talib la. A ko a ye miŋ fo Talib la, a ye kaŋo laa a la. A ye a boloo see. Ok, ɲiŋ Bensouda, Ami Bensouda mu lawyer le mu. Fo lawyer le mu baŋ, fo joojoo le mu baŋ. Bari ɲiŋ fuloolu bee be jee le. Minnu ka loo moolu ye, aniŋ minnu ka kiitiyo tee. Joojoolu, wolu le mu kiiti teelaalu ti. Lawyerlu, wolu le ka loo moolu ye, i ye i defend. Lawyerlu, wolu le ka loo i ye, i ye i la, i niŋ kiiti teelaalu ye jaakaarloo. Kiiti teelaa, wo le mu joojoo ti, wo le ite le ka a fo ɲiŋ doo ye a fo, a ye ali la kumakaŋo balance. Wo le mu kiiti teelaa ti. Wo le mu kiiti teelaa joojoo, i ka a fo le joojoo, wo le ka kiitiyo tee. Lawyer, wo le ka loo ite ye. Aniŋ i niŋ miŋ be ɲoo la, doo ye loo wo fanaŋ ye, wo fanaŋ la lawyer ye loo a ye. Puru ka loo i ye, i la kumakaŋo ka a tooɲaayandi. Ite miŋ ye a loŋ ko i niŋ moo dunta ɲoo la, ka i la kumakaŋo sabatindi ko ite le be tooɲaa kaŋ. Ka i faasaa a ye i la kumakaŋo kaŋ. Wo le mu lawyer ti. So, m maŋ a loŋ Ami Bensouda, fo lawyer le mu, fo joojoo le mu a ti. Ok, bari miŋ be ɲiŋ kuwo kono, a be, miŋ ye a loŋ i be a boloo see kaŋ, bari niŋ i ye a tuumaal, miŋ ye luwaa loŋ, a ye a loŋ muŋ ne mu luwaa ti, i be miŋ fo kaŋ a maŋ soto, i la audio niŋ fonko, i la video ɲaa si a taa noo le. A ye samba luwaa ɲaa ti noo. Bari ko ali ye a loŋ ne Gambia bankoo kaŋ, ntolu la bankoo bee be puncuŋ kalandiŋ ne. Audit reportolu ye a bondi fenkoo bee. Ntolu mu politicienolu le ti. Ntolu be a fo la le biriŋ la A to fo Z, m be a fo la le. Ntolu A fo Z, m be a fo la, ntolu mu politicienolu, we have all right. N na constitutional right le mu puru ntolu ye diyaamu. Bari ɲinnu APRC nkoolu le mu. I nene ye kumalu fo Ami Bensouda ma, miŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ tooɲaa nte. Komiŋ i ka ɲiŋ kaŋo, Bakary Badjie wolu doolu be faniyaa le fo la, i be kaŋolu laa la moolu la ɲaamiŋ teŋ. Politikoo kono, i be a fo la ko kaari ye ɲiŋ ne dookuu jaŋ ne, wo ye a tara a maŋ fokol ke. Bari wolu la era, wo tambita le, n tambita wo la le. Ok, miŋ be jee, muŋ na nte, jeenaalu be kaŋo laa la moo la. Atolu te ali faŋ juubee la baŋ, jeenaalu be muru naŋ ka naa boloo seeroo la. Ali ka kumakaŋo miŋ faŋo foloo fo, jeenaa i be a bo la i daakuwo kono. I te a calculate la foloo baŋ. Ɲiŋ mu malikuu baa le faŋo ti. Jeenaa ite be kumoo bo la i daa kono, calculate foloo, jeenaa moolu bi ite forindi la kuu la, i ko i ye kodoo le dii i la. Saama i naa muru, i malu dooyaariŋ maa, i ko ka taa sii télévisionolu to, i ka boloo seeroo le ke. Wallahi. Biriŋ i be a fo la jumaa le ye toŋo dete, jumaa le ye liidii la. Waayi, n ko, ali ŋa ɲoo buuɲaa bankoo kaŋ, ŋa ɲoo horoma. Moolu la alifaa kendoo la, ali te wolu dooyandi noo la bankoo kaŋ, a maŋ possible faŋ. Ali ye ɲiŋ jamaalu taa jaŋ, ali ye a laa Lawyer Darboe kaŋ jaŋ campagne waatoo, miŋ maŋ soto. Kumoo siifaa bee. Wallahi, balafaa warata baake. Aniŋ kuyaa warata. Ali ŋa ɲoo buuɲaa bankoo kaŋ. Moo ye miŋ ke, wo faama. Bankoo be tiɲaariŋ, ntolu m be wo fo la le biriŋ A fo Z, m be a fo la le, moo te wo stop noo la. Moo te wo stop, ntolu, we are politicians. Haa, bankoo bee be kasaarariŋ. 300,000 Adama ye wo dii a la moolu la jaŋ. Atolu minnu ye ɲiŋ boloo seeroo ke teŋ, ali moo jamaa le be boloo seeroo ke la de, Gambia kono. A te baayi la muk. Bari ŋa a miira, ali buka ŋooma le fanaŋ. Niŋ ali ka ŋooma, kumakaŋo doo be jee, kana a fintindi, calculate foloo, jeenaa i be finti la, i be a laa la moo kaŋ. Ŋa a miira wo le kummaayaata. Gambia diŋolu, bii m be loo la jaŋ ne, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Ali baadimmaa le mu, Lamin Jawara, m bota Ken Nema niŋ Ken Kanton Kunda. Bari m be siiriŋ Farado Busumbala. Ala baraka baake. Tiloo diyaa. M be diyaamu la jaŋ miŋ na, ŋa musu doo, n nene selita musu doo la audio kaŋ ko ate be nuŋ UDP le. Ok, bari ate bota UDP, bari muŋ ne mu, a ko a niŋ a kafuɲoomaalu je, wo be NPP le. Bari wo ka nafaa miŋ ke suwo kono, ate ka wo je le. Ok, musundiŋo ɲiŋ m be miŋ fo le, wo ka nafaa miŋ samba naŋ suwo kono, ite maŋ a loŋ. Kaatu ntolu ka UDP diŋolu ne je i be happiness o kono. Ŋa NPP diŋolu ne je jaŋ, minnu ye a loŋ i be loo la ko i ye i bali sukuroolu la jaŋ. Ite ye a loŋ ne wo ka wo miŋ samba naŋ, fo moo le be a bulu jee miŋ ye a loŋ ko wo ka kurutoo jolaa a ye baŋ. Ali ali hakoo boyindi n ye. N be sunkaroolu kono, bari kuwo ɲanta ɲaamiŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Wo le ka wo dii a la baŋ, i ye a loŋ ite maŋ feŋ loŋ wo to. Ite musoo, i ye a je le wo niŋ wo ka naa. Bari wo ka wo soto ɲaamiŋ, i ye a loŋ a te wo seneyandi la i ma. A be i neenee wo le ɲaama puru ka i samba NPP. Ka a fo i ko nte niŋ ɲiŋ ka naa. Bari a ka a soto ɲaamiŋ, a te wo seneyandi la i ma. Kaatu ŋa moolu le je luŋ wo luŋ, i be bo la NPP. NPP nkoolu la haasidiyaa niŋ i la kalantayaa. Ite mu musoo le ti, ite musoo ɲiŋ. Ite miŋ ka a fo ko i bota UDP, bayiri i ka ɲiŋ doo je le, a ka buŋ naa kankaraŋo nafandi ite fee buŋ kono. Niŋ ite bi taa, taa. Bari NPP suuɲaaroo le be wo to, wolu ka a suuɲaa le, Gambia bee la kodoo, ite faŋo la kodoo be wo to le. Bari UDP nkoolu, wolu ka i la barakoo le ɲini, wolu ka i la patiyo samba i la tara, i tara koyo. I ka patiyo samba niŋ wo le la. So ite faŋo ɲanta a loŋ na wo le to ko, wolu le be looriŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ wo musundiŋo ka baluwo samba naŋ ite ye wo koridaa kono, a ka feŋ samba naŋ i ye jee. Wo a ka buŋ naa kankaraŋ, wo ye a tara wo musoo faŋo le be halakiriŋ. I ye a loŋ ne fo moo le ka taa, wo niŋ moo le be karitantaŋo la miŋ ka wo dii a la, i ye a loŋ i maŋ wo loŋ. Ite maŋ wo loŋ kodi. Bari ite kuŋ sukirimmaa, i ye i bula a fee ko ite fanaŋ bi taa wo le. Taa jee. Moo si bo jiyo kono, i ko ka taa dimbaa kono. Ka taa dimbaa kono. Moo wo moo taata baroo nooma, i ko ite mu banku tiɲaalaa le ti, ite mu banku diŋ jawoo le ti. I lafita bankoo le ye duŋ dinkoo kono. Ite maarii, moo wo moo taata baroo nooma. Duŋ moo wo moo ka baroo faasaa, ite lafita Gambia la halakoo la. I maarii. Because i maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la. Sanji 7, Barrow be siiriŋ. A ye muŋ ne bondi noo Gambia fondinkeelu kaŋ minnu faŋo be ate nooma? Minnu faŋo be ate nooma. Atolu minnu ka a faasaa. A ye muŋ ne bondi atolu kaŋ? Dankoŋ to ŋa taa jee, i ye 500 dii n na, i ye 50 dii n na. Hey, moo te i la baluwo ke la wo ti. Ite 500 ka soto ɲaamiŋ, i ye wo dulaa yitandi i la baŋ, i fanaŋ ka taa jee, soomandaa, soomandaa, i ye taa ɲini jee. Wo le kummaayaata. Luŋ wo luŋ niŋ i be n so la ɲewo la. Ɲewo ka muta ɲaamiŋ, a yitandi n na de. Niŋ i te jee, n fanaŋ si ɲewo muta noo, ŋa a ɲini. Wo le kummaayaata. Haa, Gambiyanolu, ali ŋa kuwolu samba wo ɲaama. Ntolu le denta Gambia la. Gambia fo ŋa a londi niŋ tooɲaa le kaŋ, ŋa a samba niŋ tooɲaa la. Moo wo moo londi i la koridaa kono, i ka tooɲaa le sabatindi jee. I buka lafi i diŋolu ye fuu. I ka a je le doroŋ, wo ye ke. Bari a buka ke i la natoo ti. Alifaa ka lafi miŋ na doroŋ, i diŋo ye tara siloo kaŋ miŋ kummaata, a barakata. N ko, alifaa jumaa le be i la kodoo dii la i la dimbaa, i diŋo la, a be a futur fasari kaŋ, feŋ te ite bulu. Bari ite faŋo la kodoo, ate be a tiɲaa. Gambia bee denta kodoo miŋ na, n ka Adama je le, a be futur fasari. Je, Gambia diŋ kendoolu be looriŋ, i be kuwo ɲiŋ kele kaŋ puru a kana. Atolu moo fuuriŋolu be Adama kooma, ali ko Adama ka Gambia la kodoo miŋ bee kasaara ɲaamoo kono, wo le beteyaata. Ɲiŋ mu tilimbaliyaa baa le ti. Tilimbaliyaa baa. Ndo atolu bee ka a fo ali faŋ ye ko atolu bee mu misilimoolu le ti. Aduŋ ali bee ka, ali ka salli, ali ka suŋ ɲiŋ sunkaroo kono. Ali be Gambia la kodoo kasaara kaŋ ɲaamoo kono, ali be a tiɲaa kaŋ, ka n na fuweloolu jani. Balafaa warata baa. Aniŋ kuyaa warata. Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye n deemaa. Balafaa warata baake. Niŋ kuyaa warata. Alamaa Ala ye n deemaa. Gambia, ɲiŋ mu kaawu kuwolu ti de. I ye a loŋ nte be miŋ fo la banku diŋo de. Kaari ka kodoo samba naŋ suwo kono. Kaari ka maanoolu samba naŋ aniŋ tuloolu. Bari a ka a soto ɲaamiŋ, ite maŋ wo loŋ. Ite maŋ wo loŋ. I ye a loŋ, niŋ musoo doolu be jee, niŋ i ka i ɲaaloo moo la soto feŋo kaŋ, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, a ka taa i dundi kuu le to saama, miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na duŋ na a to. I maŋ a je ite ko a niŋ feŋolu ka naa. Bari fo wo karitantaŋ moo le be a bulu miŋ ye a loŋ ko a ka wo dii a la duuma, i ye a loŋ ite maŋ wo loŋ. Ndeysaan. I maŋ feŋ loŋ wo to, wo maŋ koyi i ma, bari i maŋ i daa loo wo kaŋ. I ka naa, a ka naa le. Bari i ye a loŋ ŋa moolu le je NPP faŋo kono, minnu ka tu complain na. I ko i maŋ sukuroolu soto. I ko i ka tu complain na, i ko ka i haasidiyaa le, ka i konnanteeyaa. NPP diŋolu faŋolu dammaalu le ka wo fo ɲoo ye. Saayiŋ niŋ ite tuloo maŋ a moyi, moolu si wo seneyandi ite maarii la. Ite miŋ ka a fo ko i be bo la UDP, i bi taa jana, bayiri ɲiŋ niŋ feŋolu le ka naa, ite, minnu ye a loŋ ko suwo kono. Bari ite ka i la kodoo le bondi ka a dundi UDP kunna. Bari moo buka i forcer jee ka a dundi jee de. Moo buka ite forcer de. UDP mu tooɲaa kafoo le ti, a be taariŋ tooɲaa la. Moolu ka i la kodoo meŋ dundi jee, n ka a dundi jee miŋ kaŋ i la lafoo kaŋ, moo buka moo toŋo dete ka a fo a ye ko i la kodoo dundi UDP diyaa kuyaa, no. I la lafoo kaŋ ne i ka a ke jee. Yes. So niŋ i bita ite taa to, bari ka a fo i ka i la kodoo bondi, i ka a ke jee. Moo buka i forcer ko. Nduŋ a si ke noo ite kodi jamaa domo UDP diŋolu bulu, ite miŋ faŋo ka wo bondi daakuwo kono. Ka musoo ɲiŋ na audio le faŋo kana tamba, niŋ wo nte m be a audio play la jaŋ ne, moolu faŋo ye a lamoyi. I ye a loŋ doolu be jee i buka ke UDP diŋolu faŋo ti. Itolu ka naa i faŋ pretend doroŋ, i ye tara UDP kono doroŋ. Donc doroŋ suluu si a je i ma. I si dalasolu soto noo ɲaameŋ. Niŋ i maŋ a soto noo, i ye i faŋ kamfandi. Wolu ka soto le doolu kono le. Bari doolu be jee wolu, i ye a loŋ UDP moo siifaa jamaa le be jee. Doolu be jee, i si tara jee pour ka patiyo kanu naturally. I si i la naafuloolu bondi ka a dundi jee. Bari ɲiŋ moo siifaa miŋ ye a loŋ ko wo ka a taata NPP, ɲiŋ musoo, i ye a loŋ wo tarata feŋ ɲinoo la UDP. Biriŋ a si ke noo a ka a soto miŋ bulu, a maŋ a soto noo wo bulu koteke, buta ko m batu ŋa taa NPP, ŋa m faŋ ke wo ŋa taata NPP le. Haa, wo le be jee. Bari moo miŋ ye patiyo kanu a niyo kaŋ, wallahi wo hani muŋ ne be ke la, a ka tara jee wo le kaŋ. Haa, komi niŋ i ye moo futuu doroŋ, lillahi Ala ye. I maŋ a futuu naafulu kaŋ, wo hani muŋ ne keta, i niŋ wo ka faa ɲoo ti le. Bari niŋ i ye moo futuu, wo i lafita moo la kodoo kaŋ, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, wo kodoo wo le be ali kuyandi la. Gambiyanoolu, a balafaa warata baake. Bari Gambiya diŋo, nte be miŋ fo la de, kodoo, miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ŋa a je le Gambiya kono. Kaari kodoo ka tara doolu bulu, i ka a fo kodoo be a bulu, kodoo be a bulu. N ka doolu je, i ka i la motoolu saŋ, i ka taa a londi wandi kororaalu le kono. Kodoo siyaata doo bulu ɲaa wo ɲaa, niŋ barakoo te jee, kodoo buka taa noo to. A buka feŋ jaara noo, miŋ correct. A bee ka tara kasaara la, at the end of the day, a ka naa nimisa le, why wo kodoo ɲiŋ, a bee keta ɲaadii le. Kodoo la siyaa niŋ a la barakoo maŋ ke kiliŋ ti. Doo ye kodindiŋ soto, a ka a dapansi miŋ kunna, a ka yiriwaa a ye. Aniŋ doo ye kodi buruntoo soto, wo naata labaŋ ɲaadii le? Kodoo niŋ i be a soto la, a ye barakoo soto. Adama fanaŋ ka ɲiŋ kodoo miŋ bee dii ɲolu la. N ko dipiteelu, a ye kodoo miŋ dii a la dipiteelu la nuŋ, bari wo maŋ a tinna wolu gaɲeeta. 500,000, a ye wo le dii dipiteelu la, a la dipiteelu la nuŋ. 500,000. Dipitee kiliŋ wo kiliŋ, 500,000. 500,000. Doolu minnu lonta. Minnu maŋ loŋ, a si ke noo a ye miliyoŋ dii wolu la, moo maŋ a loŋ. Bari wo maŋ a tinna na dipiteelu ye i busulu le, ye i busuluŋ busuluŋ. Gambiya diŋolu, ali kana soŋ ɲiŋ na, kodoo ye n na kanoo saŋ. Ali ŋa patiyo miŋ kanu, ŋa a je ko a ɲanta bankoo bee nafaa la dookuwo la karoo la, ŋa n na kanoo yitandi wo la, ŋa n na karte dii wo la. Wo le mu UDP la moolu ti. UDP moolu le lafita Gambiya dookuwo la, itolu le lafita Gambiya ye taa ɲaato. Adama niŋ a la moolu mu banku tiɲaalaalu le ti. Ɲaatonkoo miŋ ka loo ka a fo ali ye kaari wolu mu pati kaari le ti, wo le ye a tinna m maŋ dookuwo ke noo ali la bankoo kaŋ, ali la tundoo kaŋ, wo mu tilimbaloo le ti wayi. Bari niŋ a lafita motoo saŋ na a faŋo ye, moo buka a muta wo la, moo buka a wo siloo yitandi a la. Fo jumaa le siloo yitandi a la, pour a ye 300,000 dii a la ɲiŋ kansuloolu la? Jumaa le siloo yitandi a la? A ye wo je loo ɲaadii le, a je ɲaadii le? Saayiŋ ka dookuwo ke ali la tundoo kaŋ, bari moolu ɲanta i kale la pour ka naa dookuwo ke ali la. Hey, wo mu kalabanteyaa kumoo le ti. Kuma kenseŋo ne wo ti. Wo mu kuma kenseŋo ne ti. Tooɲaa te a koto. Gambiya diŋo, tooɲaa te jee di. Ndi wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa te a koto. Moo buka i stop noo i faŋo la haajoo la. Bari niŋ bankoo la development o starta, i ko moolu le be kuntureeni wo ɲaato. I ye a miira jaakaali kuwo nte wo ti ba Gambiya noo? Ali fanaŋ, ali a juubee doroŋ. Ɲiŋ mu balafaa le ti, aniŋ niikuyaa. M bee le denta bankoo la, nduŋ m bee le kaaɲanta Gambiya kono. Ali kana ɲoo loo ɲoo la ɲantoo kaŋ. Ɲiŋ dalasi 300,000 miŋ a ye a dii a la ɲiŋ moolu la, n ko, tundu wo tundu kaŋ, wallahi niŋ i ye wo kodoo kafu ɲoo ma, m maŋ a fo a be lopitaanoo loo noo la de. Tundu wo tundu ɲiŋ kansuloo niŋ i ye bee la kodoo kafu ɲoo ma, wallahi a be lopitaani kiliŋ be looriŋ tundoo miŋ kaŋ, a si ali la lopitaanoo taa, a ye boori kendoolu ke jee, a ye masiŋolu saŋ noo, a ye i dundi jee. Haa. Ɲiŋ kansuloo la a ye kodoo miŋ dii la teŋ, niŋ i ye i kafu ɲoo ma, niŋ LRRM, a ye kansuloolu londi daa wo daa, niŋ i ye wo kodoo bee kafu ɲoo ma, wallahi i si lopitaani kendoo soto Mansakonko. Bari lopitaanoo be jee le. Bari i si boori kendoolu saŋ i ke jee, niŋ moo wo moo lafita i si i jaara noo jee. Brikama fanaŋ the same, West Coast. Brikama i si lopitaani kendoo fenke jee, i ye masiŋolu niŋ feŋolu saŋ i ye dundi jee. Niŋ moolu saasaata i ka taa jee, ke na center. Bari wolu doodoo maŋ ke. Bari i si a konti i ye a dii i la kansuloo la. Saama i si naa loo Gambiya kono ko kodita rankeesoo kono. fo bankoo te bankoo dookuu noo la. Bayiri i ye n na kodoo taa ka a bee kasaara ɲaamoo kono. Muŋ na saayiŋ bankoo be dookuu noo la ɲaadii? A naata faŋo ye naa wuli, ate 10 million taa, a niŋ a ye taa yaayoo la, or 15 million, or 40 something million. A niŋ a bi taa yaayoo la le ko meet the farmers to. Astagfirullah, to Gambia. Saayiŋ muŋ tuma la ntolu la bankoo be dookuwo kumaasee la? Bari ko ɲanta ke la kodoolu miŋ na, niŋ n ka a je president ka wo janjaŋ ate la kansuloolu teema, a la candidateolu teema, puru wolu taa wolu ye kampaaɲoo ke wo la. Gambia diŋolu, i kana atolu mininkaa, i ka atolu muta toolee le ti, ali kana a muta i fee, mininkaa muta i fee. Dukare ŋa ali daani. Ali la kodoo muta, ali ye a domo, bari ali kana karte dii i la. Because ali faŋo ye a loŋ ɲinnu mu banku tiɲaalaalu le ti. Banku tiɲaalaalu la ɲinnu ti. Bari atolu minnu faŋo be i nooma, atolu ka muŋ ne tinee soto i nooma? Ali ka muŋ ne tinee soto i nooma? Jee le mu ɲininkaaroo ti. A balafaa warata baake. A niŋ kuyaa warata, wallahi. Gambiyanoolu, Alamaa Ala ye m maakoyi. Gambia. Fo ntolu la baluu ɲaa ɲanta tu la teŋ ne? Ntolu ɲanta tu la teŋ ne baŋ, Gambiyanoolu? Ka n na kodoo taa ka a janjaŋ ite la fonkoolu teema, i la kansuloolu teema, puru i si win noo. Gambia diŋolu, miŋ be ali nafaa la, ali ye wo loŋ ne. Adama Barrow niŋ a la moolu be banku tiɲaa la, wolu maŋ tara banku dadaa kuwo to. Minnu be banku dookuu kuwo to, ali bankoo duŋ wolu buloo kono, wo le mu UDP nkoolu ti. Wo le mu UDP nkoolu ti. M baadiŋ Gambiyanoolu, Adama Barrow a la kansuloolu miŋ a ye i londi, i ko kibaaroolu minnu fintita. Bari m be video play la jaŋ, ali ye a lamoyi. Ali faŋolu ye a lamoyi. A balafaa warata baake. Député le be diyaamu kaŋ jee. Aleykum, m baadiŋ UDP nkoolu, nte le mu Honorable Yahya Sanyang. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n na video kacaa buka siyaa, bari niŋ a necessary ta, I always do. Moolu kijoo be fara kaŋ, the whole constituency and in other part of the Gambia. Ka a fo Adama Barrow ye 300,000, a ye wo dii a la kansuloolu la. Ntolu la kansuloolu, alhamdulillah. M be ali laamandi la kana sila kodoo la. Ŋa a remember ntolu la national, ntolu la election time o, Adama Barrow ye 500,000 dalasis a ye wo dii a la députéolu la. Nte kay personally, UDP ye 23,000 dalasis a ye wo dii nte la. Bari kodoo, moo si duwaa kodoo la barakoo la doroŋ, kodoo, barakoo be kodoo meŋ kono. Ok, Gambia diŋolu. Ok, miŋ ye a tinna ŋa Yaya Menteng play, because Yaya mu député le ti. A te kumoo fo la miŋ maŋ koyi a ma. Yoo, nduŋ a lookuta kuwo miŋ ye a sa wo le fo, wo le ye a tinna n ka lafi seedeyaaroo ke la kuwo doolu la, nte fanaŋ si naa diyaamu. Yaa, bari i ka a fo le ko ntolu be tubaabuduu jaŋ ne, bari ntolu ka kuwolu loŋ ɲaadii le. Ntolu ka diyaamu n kuŋ fee le, doolu ka wo le fo, bari moo minnu ye a loŋ i kuŋ butoolu teeta, wolu le ka wo diyaamu siifaalu fo. Bari luwolu luwolu ntolu la dimbaalu le be Gambia. Luwolu luwolu ntolu baadiŋolu le be Gambia, n na friendsolu le be jee, n na sistersolu niŋ brothersolu le be jee. Niŋ Gambianolu le ka tu communicate la luwolu luwolu, miŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ ka a bee loŋ. So kumakaŋolu minnu ka taama bankoo kaŋ ka diyaamu wolu la n na miiroolu to. Saayiŋ niŋ wo be ke, nduŋ ntolu bee mu Gambia diŋolu le ti. Niŋ moolu be diyaamu kaŋ wo la, i ka a fo ko atolu be tubaabuduu le. Nduŋ ite le ka i la depensoo bondi Gambia, ite le ka i la kuwolu bee ke i la bankoo kaŋ, ka i la feŋo bee ke. So miŋ be jee Gambia diŋolu, ali ye a je le Adama Barrow la ɲiŋ kansuloolu, 300,000 moo kiliŋ Gambianolu. Wo mu kodoo jelu le ti Gambia bankoo kaŋ? Tundu wo tundu, itolu ye moo jelu le londi wo to Gambianolu? Alitolu faŋo ye ka ali faŋo la calculation laa ti baŋ, ali faŋo ye a calculate ali faŋ ye. West Coast, kansuloo jelu le mu Adama ye a londi jee 300,000, i ye a calculate. KMC, kansuloo jelu le mu Adama ye a londi, i ye wo calculate 300,000. LRR, kansuloo jelu le be jee, Adama ye miŋ londi 300,000. Moo morondi, moo kuŋ kiliŋ, moo kuŋ kiliŋ na. I ye taa Bakau, Jana, sorry. Makati wolu la wo maafaŋo la, ka taa Badibu la wo area la. Badibu wolu to ka taa Jana Basse wolu la wo area la. 300,000. Moo kuŋ kiliŋ na, wo mu Gambia kodoo jaŋ le ti, Gambia diŋolu. Ɲiŋ mu balafaa le ti de. Wuli 300. Moo kuŋ kiliŋ na, kuŋ kiliŋ na. Wo mu kodoo jaŋ le ti, Gambia diŋolu. Saayiŋ niŋ i naata atolu la kuraŋo lafaa, i ye wuli 300 dii Adama la kansuloo kiliŋo la, nduŋ wo te ate naa win. Gambia diŋolu, ɲiŋ kodoo faŋo la kumakaŋo ɲaŋ na atolu bee kamfaa la le, moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na kartee dii la Adama la. Atolu doolu be jee, doolu foota i la sukuroolu la, i ye doolu bali sukuroolu la. I ka naa wuli 300 konti puru ka taa dii moo la, wo ye naa atolu la kartee saŋ, ka ali la ɲantoo saŋ ali bulu. Ɲiŋ ɲanta ali kamfaa la le. Ɲaŋ na Gambia diŋo bee le kamfaa la. Ali la lopitaanoolu be jee, bori te jee. Kansuloo doolu be jee, minnu ye a loŋ baayinkiyankoolu le, yuufu yaafaa moolu le, minnu maŋ feŋ nafaa. Bari wolu doolu faŋolu be jee, i ye londi minnu ye ko dankontoo i si kodoo soto noo. Bari itolu faŋolu ye a loŋ ne ko i te win na, bari dankontoo i si kodoo soto noo, i ko i ye a ke wo le kaŋ. I la kansuloolu faŋolu ne ka ɲiŋ fo. Adama Barrow la kansuloo doolu minnu faŋo a ka i londi, wolu doolu faŋolu ka a fo le dankontoo nte si kodoo soto noo Adama niŋ a la moolu bulu. Bari nte ye a loŋ ne nte te win na, bari ate maarii mu toolee le ti. A maarii faŋo ka wo le fo. Ko ate, a la kuwolu maŋ bula baake, a la luulu fuloolu maŋ taŋo sii. Bari ate be kodoo soto la ɲaamiŋ, a ka loo wo le kaŋ. Fo ate maŋ lafi feŋ na. A be wo le fo kaŋ. A balafaa warata baake, Gambia diŋo. 300,000. Adama ye kansuloo jaŋ le londi Gambia kono? Wo mu kodoo jaŋ le ti? Wo ye lopitaani jaŋ le dookuu Gambia kono? Wo ye ali la kuraŋ biloolu joo kari jaŋ le la, Gambianoolu? So niŋ Adama be tilimbaliyaa kaŋ atolu la, a ka naa muru ka ali la karteelu saŋ ali bulu, ali ka soŋ a la. Nte te soŋ na wo la de. Nte ɲaa koto, n ka wo je le ko wo mu tooleeyaa le ti. Nte ɲaa koto. Maybe ite jeeri ɲaa wo ɲaa doo le be a la. Bari nte la jeeri ɲaa ka a je ko, moo te nte ke la toolee ti, ŋa muru ŋa n faŋ ke toolee ti koteke. No. Wuli 300, i ka wo miŋ dii ɲiŋ la. Nte niŋ wolu bee le denta wo kodoo la. Adama maŋ kodi soto. Adama mu moo bataariŋo ti kunuŋ. Ɲiŋ duusaanoolu miŋ ka i faŋ paraku paraku teŋ, ɲinnu bee be halakiriŋ ne nuŋ kunuŋ. Feŋ te i bulu, moo bataariŋo le mu i bee ti. Haa? Gambia. A balafaa warata baa. Gambianoolu, a balafaa warata, niŋ kuyaa warata. Wuli 300. Gambia, ite la ɲantoo, moolu ka loo, i ka wo saŋ, i ka i la kodoo tiɲaa ɲaamoo kono, i faŋo ka a je ko, ali bee denta kodoo miŋ na, i maŋ a samba naŋ puru a ye ite nafaa, bari i ye a dii doo la, moo kiliŋ na, puru wo dammaa la interest kaŋ, aniŋ itolu la patiyo. Adama Barrow, Gambia la interest, a buka a daa ke wo to. Bari ate la patiyo kuŋ kiliŋ na interest, a ka a daa ke wo to. Hey, bankudiŋ kendoo bee maŋ ɲaŋ na Adama Barrow nooma la. Moo wo moo ye a loŋ ite mu bankudiŋ kendoo le ti, i ka bankoo la kanoo fo i daa le to, ite maŋ ɲaŋ na Adama nooma la. N ko, ɲiŋ kodoolu miŋ bee be tiɲaa kaŋ teŋ, nte niŋ ite bee le denta a la. Ke. Niŋ Adama bee la kodoo mu. Bari Adama ka a tiɲaa ate kuŋ kiliŋ dammaa la interest kaŋ. Bari a ka a ke a la moolu le la kuwo kaŋ puru i si ate faasaa. I si a fo ko Adama le ye tundoo bee win. A ka kodoo bondi wo le kaŋ. Bari ali ŋa a yitandi a la ko kodoo buka kanoo saŋ noo, Gambia diŋolu. Ali ŋa wo yitandi Adama la ko kanoo, kodoo buka wo saŋ noo. Hani musoo niŋ i ye a forcer kodoo la, niŋ i maŋ i hakiloo tu. Haa? Kodoo be yonsoŋ na doroŋ a be bo la i to. Haa. N ko, ali a juubee jaŋ, ɲiŋ Senegal businessmanoo miŋ naata jaŋ. Aniŋ ɲiŋ fo Aisa le mu baŋ, Aisa miŋ be ɲoo la saayiŋ teŋ, i be taa kaŋ kiitiyo la. A ye kodoo jelu le dépense Aisa kunna? Wo Caamu konto miŋ bo Senegal businessmanoo, i ka a fo a ye fo Caamu le mu baŋ. A ye kodoo jelu le dépense Aisa kunna? Aisa fo, comme maanaam fo Siise le mu, fo jumaa le mu a konto, Aisa ɲiŋ. Haa? A ye kodoo jelu le dépense a kunna? A ko puru ka a futuu. Futuu waatoo siita naŋ, musoo ye a kuŋo dundi ɲaamoo kono. Nduŋ musoo maŋ a forcer, a ye kodoo dépense a kunna. So m be miŋ fo la le Gambia diŋolu, Adama ye ɲiŋ kodi buruntoo miŋ dii a la moolu la teŋ. Kaatu ɲiŋ mu kodi buruntoo le ti. Haa. Ye, a ye wo miŋ dii a la moolu la teŋ, wuli 300. Moo morondi, wo mu kodoo jelu le ti niŋ i ye wolu bee kafu ɲoo ma? Wo nte buruntoo ti? Kansuloo, kansuloo. I faŋo i ka i faŋo la kiititeelaa ti, i la kansuloo, tunduu wo tunduu, kansuloo jelu le be jee, kodoo jelu le be jee? Tunduu jelu le? Ɲiŋ mu balafaa baa le ti Gambia noo. Adama balafaa, balafaatiyo faŋo te Adama la. Adama maŋ balafaa soto. Wallahi, a maŋ balafaa soto. Niŋ a ye balafaa soto banku diŋo le, Bankudiŋolu saama, a be kaŋ na wo le calculate la. Bari ate kunkoloo kiliŋ na interest, a te kaŋ na wo juubee la. No, ɲiŋ balafaa warata baake. Nte niyo kuyaata. Niyo kuyaata Gambiyanoolu. Hey, moo miŋ naata bankudiŋolu maakoyi. Hee, wo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ jigawo siifaa samba la. Dalasi 300,000. Nduŋ wo mu domandiŋo le ti. A mina council, area council keeyamaanoolu minnu mina. A be miŋ dii la wolu la, wo be siyaa. Yoo, assalamu alaikum, Gambiyanoolu. N be video play la jaŋ, ali ye a lamoyi baŋ foloo. On nani mo. Acca, acca, allez. Acca, muɗɗe saare nde. On nani mbo wiyo han, mbo hippoto Faye Mané, mbo wiyo hippoto Faye Mané. Teddungal mon onon fof. Duusano wiyo hippoto han Faye Mané. Ko ɗum mbo haali, mbo wiyo hippoto han Faye Mané. Ɗum mbo haali. Mbo wiyo waɗan mbo han ɓe kuu kelela. Ko mandi ko wiya ɓe koye kuu kelela ko ɗum. Ɗo ɗo saare talaata ɗo. Eyi. On nani ɗum. Ayi oɗo kala, ayi, ayi, ayi oɗo kala, ayi. Ayi, ayi, ayi oɗo. Ok. N ka ɲiŋ video play teŋ puru moolu ye a moyi. Ok. Ali ye naa video doo fanaŋ lamoyi jaŋ. N be wo fanaŋ play la, ali ye a lamoyi. Komiŋ Dudu Sano, ate a maliɲaa te a la, Dudu Sano. Nte maŋ a loŋ hadamadiŋ siifaa ɲaadii le mu. Bari a maloo dooyaata. Bari Adama, Dudu Sano le be a la politikoo faŋo tiɲaa kaŋ, Dudu Sano le be a la maraloo tiɲaa kaŋ Gambia kono. Bari a maŋ a loŋ a faŋ fee. Ali a lamoyi. Juubee jaŋ, ali a juubee jaŋ. Molu ko, Western Gambia. Ali ko i ye n buutee le saare talaata. A juubee. Kewu buka duu buutee jee de. A juubee. N ka ali ye a je le n be meŋ kaŋ. N bota jee le, i ye n tooɲiŋ, ŋa n na boloo taa, ŋa n na boloo kanta fo last minute to. N ko le n muta naŋ, n taata n na gofornoyaa, suntewo be keeriŋ. Kewu buka duu buutee de, Western Gambia fo jumaa le, n be ye a fo. Niŋ i lafita kotoboo la, naa i naŋ kotoboo. So woto ko, ali ye meŋ je jee saare talaata, wuuriŋ wuuriŋ ne mu. Moolu le mu jee, minnu ye a loŋ ko i naata tooɲindiroo la because of Jimarenkoolu ko i faata i la. Wo Angry Masters olu wolu le naata. Bari niŋ a diyaata Ala ye, i te a ke la moo la koteŋ. Bari moo buloo maŋ laa noo nte kaŋ, aduŋ kewu buloo la nte kaŋ, buka laa nte kaŋ, i daha. Ali daha kuma kenseŋo la. I will finish you guy, and ali be keleyaa la jaŋ ne, ali la turoo faŋ m be a baŋ na jaŋ. Simple and straight, ali ka meŋ bo fo, it's all lie. Ali naa naŋ ŋa naa suntee. Ramadan Kareem. Ok, Dudu Sano, i la ɲiŋ video, a nafaa le, i ye ɲiŋ miŋ ke teŋ. Muŋ ne maa la, i ye a loŋ, ite te boleeyaa, i ko i bi taa moolu yaa, i be trespass ke la. Saayiŋ muŋ na i se i taata. I ka bo yaa, ali be ali la ɲiŋ politique nooroo miŋ na. Ali ye a loŋ Gambia, Adama Barrow niŋ a la moolu ye miŋ ke. Dalasi 300,000, Adama Barrow ye wo le dii a la candidateolu la. Moo morondiŋ. Dalasi 300,000. A ye wo le dii a la moolu la, candidateolu miŋ ye a yelondi. Ok. Bari, n lafita Gambianoolu ye miŋ understand. Dudu Sano, ate mu toolee baa le ti. Toolee le mu a ti. I be ɲiŋ politique nooroo miŋ na Gambia kono, i ye wo le commencé teŋ. Bari i taata ɲiŋ saatewo to, i bayi. I la ɲiŋ politique nooroo, niŋ i futata saatee wo saatee to, ali la saatewo mu ali la saatewo le ti. Politique nooroo, niŋ i lafita wo ke la, politique wo moolu si a ke noo tiliŋo kaŋ, tooɲaa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i te politique, dirty politique ke la, tribal politique te tara daamiŋ. Aniŋ ka taa kalabanteyaa registration la moolu ye, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Ɲiŋ Dudu Sano le be Adama faŋo la mansakundaa tiɲaa kaŋ, ɲiŋ Dudu Sano. Sidi Njai ye miŋ fo a ye. Ɲiŋ fo ɲaŋ na ke la maloo le ti. Atolu niŋ Adama le bota ɲoo la UDP, bii atolu maŋ jara feŋ na NPP ko. Fenke, Sidi Njai le mara la atolu bee la. Ɲiŋ maŋ ke atolu ye maloo ti. Hani bii, ite kana a tara ɲiŋ kuu furuŋ na moolu ye enjoy. Ite be jumaa la turoo baŋ noo la Gambia? Wo ɲoŋ faniyaa, wo le be keeriŋ. Dudu Sano. Muŋ ne ite te bo la i la ɲiŋ toolee saabu na maaɲaa la baŋ waati wo waati? I te bo la ɲiŋ toolee maaɲaa la moolu la bankoo kaŋ. Ite be jumaa la turoo baŋ noo la Gambia? Jimarankoolu niŋ i ko faata i la, saayiŋ ite taata saatewo to, i ye i bayi jee. I faata minnu la, wolu ka moolu bayi, wolu si ite bayi saatewo kono. Ka tara kuma kenseŋo fo la doroŋ waatoo bee la. Bari i taata le i ye i bayi. I ye i bayi. N be diyaamu la Dudu Sano la kuwo la. Niŋ n bota jee, ɲiŋ 300,000 o ɲiŋ, n bi naa koteke 300,000. N bi naa la ŋa diyaamu wo la. Dudu Sano, Gambia mu Gambia diŋolu le taa ti. I te taa moolu la saatee kono, i ko i be tara kuruyaa kuwo la jee, i ye i tu jee, wo kaŋ wo te ke noo la. Nduŋ Gambiyankoo, ŋa n daa, alikaaloolu ye i daa bondi politikoo kono. Ŋa a miira alitolu la sii waati foloo, ali ye wo le fo. Wo tumoo Yaya Jammeh be jee. Ali be dulaa ɲini waatoo miŋ na, ŋa a miira ali ko alikaaloolu ye i daa bondi jee, politikoo kono aniŋ seefoolu. Bayiri wolu be tundoo bee le jee. Political partyolu bee, i be wolu le represent kaŋ. So woto i maŋ ɲaŋ na i daa ke la politikoo kono. Saayiŋ atolu kana alikaaloolu niŋ seefoolu forcer puru i ye i daa ke politikoo kono. Woto atolu mu naafikoolu le ti. Naafikoolu le mu ali ti. So i la wo naafikiyaa, i be wo le siloo nooma kaŋ. Wo le ye a tinna ɲilu ye i bayi i la saatee kono. Muŋ ne a tinna i maŋ tu jee? Muŋ ne ite fanaŋ be faŋ, i be kee jumaa le buutee noo la? Ite be kee jumaa le buutee noo la? Dudu Sano. Saayiŋ muŋ ne a tinna i taata? Muŋ ne a tinna i bota jee i taata? I taata missionoo miŋ na jee, muŋ ne a tinna i maŋ wo taamandi diyaa kuyaa i faŋo? M maŋ keeɲaa loŋ, te ko i toolee maa, i saabunaa maa, i taata Amerika jaŋ ne, i ye ɲiŋ mbuuru kuŋo naŋ, i maŋ feŋ je ka fo mbuuru kuŋo, ka a fo jaŋ mbuuroo mu 6 dollars ti. Ka wuuru woto jee saabunaa maa, ko nte maŋ wo loŋ, Adama wo muŋ ne ke noo la? Niŋ a te ɲiŋ toolee bumbaŋo soto a bala, Adama muŋ ne ke noo la? Hani feŋ a te a noo la. Balafaa warata baake. Ka a maakoyi, ka a maakoyi, ka a maakoyi, ka a maakoyi. After 45 minutes, musoo naata wulu diliŋo kumuta, a taata baŋ. Noosoo ko i be a kumoo fo la. N ko ite noosuyaa, a be kanda jaŋ ne. Niŋ i ye moo je, i be ɲiŋ bala sala, ko i ye a domo puru a ye wuli. Ŋa a kalamuta suddenly after dindiŋ ɲiŋ tambita, i taata police station to ka kuwo report jee. Saayiŋ kuwo ɲiŋ be laariŋ ɲaadii le, noosoolu le aniŋ polisoolu la loodulaa be ɲaadii kuwo ɲiŋ kono? Yeah, police were very nice. I know the Gambia police are very professional people. They will come to come up to investigation. Because they can come till 7 o'clock, 9 o'clock. We have to go to CID, CID, Ɲiŋ balafaa, ɲiŋ mu balafaa baa le ti Gambia. Ɲiŋ siyaata Gambia la de, siyaata jee le. Negligence. Keeɲaa ka a saŋ moolu la, moolu ye taa lopitaanoo. Yeah, but saying that, no further comment because but I believe they will complete it. They will complete it. Yeah, ɲiŋ siifaalu cases of negligence, miŋ ye a loŋ ko, ye moo ka i tuumi ko i buka i la dookuwo ke ko i ɲanta ke la ɲaameŋ, ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, a maŋ ke siiɲaa fulanjaŋo ti, a ka findi n na lopitaanoolu la karoo la. Bari eventually n ka meŋ je wo le mu, kuu buka naa bo jee jamaa jamaa. Niŋ a taata i la case to fanaŋ, a keta wo ɲaama, ite mu siifaa le ti. No, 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 no. Niŋ ke ko jamaa ko kuto. No, no, I will take the highest level. Yeah, wo doroŋ ne mu, wo doroŋ ne mu de. Kooma taa te jee de. Yeah, wo le mu tooɲaa ti. Tawunteelu le mu. It has to stop. It has to stop. So I'm listening to the police report. I know they were very professional. But niŋ go down to highest level. And lawyer, we have the best lawyer in this country. I'm not giving up at all. We are waiting for the investigative report. So, waatoo meŋ ye a loŋ ko i la musoo be nuŋ wuluu kaŋ, wo dulaa ɲiŋ to. Fo wo ye a tara kintoo koteŋolu be a la dinkiraa ɲiŋ to. Musoo meŋ ye a loŋ ko is in question, a la behavior towards other moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kiiti kaŋ, niŋ a tara wolu be nuŋ jee, wo fanaŋ be nuŋ ɲaadii? No, nte taa mu meŋ ye a loŋ, nte la musoo, n na musoo taa ko tiwo, doo ba wuluu to. Ko wala tiwo ti. Nte la musoo taa, tiwo la 7 centimeters. Doo de, nte ko centimeter. Yeah. So, doo, musu fula doroŋ ne bi jee, doo be jee, a la kee, nte doroŋ bi jee. Nte doroŋ bi jee for more than 5, 6 hours. N maŋ bi jee, n na musoo, n na doroŋ wuluu. Moo wuluu jee, ɲaa la after. Bi jee, n na kana jee, a ka, i ka ko. Doo wuluu, ko starting from 8, a ka ko 2. Nte la musoo, n na wuluu. Moo doo bi jee, opposite. Ko ye a fo ɲaameŋ, montooroo la waati kiliŋ walla meŋ siyaata ti, musoo ɲiŋ be bataariŋ, a be a kata kaŋ puru ka wuluu. Saayiŋ biriŋ musoo wuluuta, dindiŋo banta, musoo la alihaaloo be ɲaadii, a la health condition be ɲaadii? Musoo ye soto still now, a maŋ siyaa kaŋ ne, but still now, a maŋ a faŋ soto baake. Mama le ka a maakoyi, mama le ka a kono siti, ka bo ya, a buka wuli faŋ ye taama, a be siiriŋ, a be laariŋ, a be booroo miŋ kaŋ, a be jaroo taa kaŋ, a be maayaa kaŋ. Nte niŋ musoo Noosoo ɲiŋ na reaction o be ɲaadii, biriŋ Ite diŋo ma, i mu balafaa baa le ti Gambia. Ɲiŋ kuyaa baa le mu ɲiŋ. I ye a kalamuta ko a banta le. Biriŋ i ye wo fo n ye ko noosoo ɲiŋ banta le, i taata police station to, i naata i ye noosoo arrest, i ye a samba. Noosoo la reaction be ke la ɲaadii? A la siyamaa la diŋo bee, a ko ŋa a baa le. Haa, a ke la daa ko, i ye ɲiŋ jamaa ko, i maŋ naa ke police station. N ko a ma ite nte la musoo bula, ɲiŋ kono. Noosoo le ka a fo i ye a baa le, after all this. Haa. A ko a ŋa a baa le, a niŋ a deemaa, Tilaki office kono. A ko ŋa a baa le, n ko a ma ko saayiŋ ne be diyaamu ko, after deŋo ko moo ko ne. N ko a ma ko, i ɲaa ma, a dimmusoo, a deemaa, nte be n daa le kaŋ. N ko, nte na moolu ye n daa le kaŋ, maŋ taa kaŋ. Nte be ke la example ti, next time, n ko a ma ko, n daa le ko ite. Haa, wo le be jee, because i la wo daanendiri, daanendiri. Niŋ waatoo miŋ i be kuwo tilimbaloolu ke kaŋ, i ka i hadaa ɲiŋ muluŋ ke le ko itolu le faataa mu wo dulaa ti. Wo le be i kunna jee. Haa, niŋ miŋ be jee, i ka a miira ite le faataa mu, wo ye a tara ite la naamoo wo le ka a joo. Haa, ite la naamoo le ka ate joo. So a ye wo tilimbaliyaa ke, saa a ka naa a fo ite ye ko a ye i diŋo faa. A ka naa a fo i ye jaŋ ko, m baa la le, m baa la le, m baa la le. I tawunteyaata. Muŋ na niŋ a ye a tara nuŋ, a ye musoo ɲiŋ, a ye i maakoyi nuŋ, a mooyaata musoo fee, a ye musoo muta kuu. Wallahi, hani dindiŋo faata, ite te feŋ fo la. Wallahi, i te feŋ fo la. I be dee la doroŋ, because i be a je la le ko a ye maakoyiroo miŋ ke ali la. Bari a ye a ɲaa kaasi, no, moo doolu faŋo wicked baake le. Ite ɲoŋ musoo, wo ye naa dulaa to, puru ate le ye wo maakoyi. Ite ka wo maltreat wo ɲaama teŋ. I ka ɲiŋ ma fatiyaa. I ko 99 days for the thief, one day for the owner. Tili 99, wo le ka ke suŋo taa ti, bari tili kiliŋ, miŋ taa mu feŋo ti, i ka naa miŋ suuɲaa, wo maarii fanaŋ taa mu wo ti, a ka i muta wo duŋ na le. Ɲiŋ musoo, i ko ka a dalita ɲiŋ na le. Bari bii le mu i ye a ɲafo. I ka miŋ fo, i ka a dalita a la le. I maŋ a moyi. A baraka baake, Ibrahima Kampo Jatta, m be diyaamu kaŋ atelu le miŋ ye a loŋ ko atelu la musoo taata tiŋo to, walla atelu taata leebo. Noosoo miŋ ye a loŋ ko le ɲanta atelu la, ka a ye a kumandi siiɲaa jamaa, noosoo maŋ soŋ i ye dankulaa la, ka a ye a kataa fayi. Wuluwo kono doroŋ dindiŋo ɲiŋ wuluuta bari a banta le, anduŋ a ye a samba police, wo le be kuwo saata kaŋ. A ka munta ɲiŋ ka meŋ yitandi wo le mu n na jaati kendeyaa, niŋ a tara nuŋ ko a ka munta faŋ a la fooroo to, niŋ a maŋ a fayi nuŋ, a te moo kibaari taa la whatsoever. A te a maakoyi la. A ka meŋ yitandi wo le mu, niŋ i maŋ status soto, moolu buka i buuɲaa. Yeah. Bankoo ɲiŋ kaŋ. Yeah. Aniŋ wo ɲaama faŋ, Ministry of Health, wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ko kisisiroo ke la kisisiroo ɲiŋ, moo si jiki polisoo le la kisisiroo la ka tambi itelu la kisisiroo. Bari niŋ i hakiloo be a kaŋ. No, ministry, health minister, wolu te feŋ ke la jee, bari wo faŋo tupuɲoo be wo bala le. Tupuɲoo be wo bala le. Ko docteur doo bi jee, meŋ ye patient o assault, Ndemban clinic o ɲiŋ to, ɲaato. Yaa, wo mu tooɲaa le ti, wo sotota le. Bari wo taa kese maŋ bo jaba to jee, wolu fanaŋ na moolu siita, i maŋ wula kuwo la ka bula a nooma. Wo le be Gambia. Niŋ miŋ faata, ite le ka bono i niyo la doroŋ. Domandiŋ, Banjul na lopitaanoo la kuntiyo wulita, a ko, maŋ lafi faŋ ko ɲiŋ na haajoo tiɲaa, wala nte ma ka a la kaariyaa ɲiŋ tiɲaa, bari niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ ka munta la commune diŋo. Niŋ wolu ko i bi naa kisiri kono, ɲiŋ bee ka keeriŋ, and they still living in denial. No, ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le mu aadoo ti jaŋ, niŋ kuwo keta doroŋ, lookuŋ kiliŋ doroŋ, mansakundaa le mu baŋ walla any other department, yeah, kibiriŋ de m be a kisisi la, m be ɲiŋ ne ke la, a banta. After niŋ moolu la attention o taata fo a bota a kaŋ doo ye, yeah, i ye ɲina a kuwo la, wala. Wo le ɲaama. Anduŋ health sector mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko it's very sensitive. Moo wo moo si taa noo jee, ite si taa noo jee, nte si taa noo jee, yeah, moo wo moo si taa noo jee. So, dulaa, despite limited resource miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dookuwo la jee, ɲanta i la katakuwolu ke la le, moolu ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa i be katakuwo la le. Niŋ moo naata ite yaa miŋ ye a loŋ ko musoo la be leeboo, ite faŋo keta musoo ti. Musoo ti. Wickedness ɲiŋ. Baake, puru ka wo maakoyi. A naata tara baŋ, i maŋ kewo ye miŋ ye a loŋ ko i niŋ wo le ka diyaamu. Biriŋ a ko i ko nte mu journalist o ti, a duŋ ite wulita. Ko i ye a fo ɲaameŋ, a ka munta ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ite maŋ ke feŋ ti doroŋ, moolu buka ite respect. Yeah. Bari wolu miŋ ye a loŋ ko i buloo meŋ ko meŋ, i be bataariŋ wo kuusi baa ka laa moolu kaŋ jaŋ. I mean, cases of negligence is rampant. So, ŋa government ɲanta step taa la le. Wo be department o, Gambia department o faŋo bee be wo le, a be wo le ɲaama, negligence ɲiŋ a be dulaa bee le to. Bari hani police i ka taa jee le, i ka tara diyaamu kaŋ police o, a ka i bluff. A ka i bluff, i ka a miira ko a taa le mu jee ti. Wallahi. A ka i bluff, i faŋo ka a loŋ ko ɲiŋ ka tara ɲaameŋ, a ka maa ɲaameŋ, a ka n bluff le, i ka a miira ko wo ye a tara a be dookuwo le tele, i la slave o lemu, i la dookuulaa lemu. Huh? I daa wo daa, wo be i la department olu bee le to. Hani immigration a bee le mu tu, i bee le be wo ɲaama. A maŋ ke ko moo moo ndiŋ doroŋ, meŋ diyaata meŋ ye a ke bankoo kaŋ, feŋ te bo la jee. A ka munta kafoo ɲiŋ meŋ loota nuŋ jaŋ, meŋ mu Women Life Matters. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko nuŋ, i naata ka finti le ka ɲiŋ diyaamu siifaa ke. Bayiri niŋ i hakiloo be a kaŋ kabiriŋ coronavirus commencé-ta nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, musoo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko a bota Bakau, ate fanaŋ faata, a ye noosoolu tuumi ko i maŋ i la dookuwo ke a ɲaama. Wo le sababuta wo la saayaa la. Bari minister meŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke jaatikendeyaa la karoo la, Samate, a la diyaamu doo to, a ye a fo a ko wolu mu politicienolu le ti. A la diyaamoolu a maŋ tara ka alihaaloo maakoyi in our health sector. You cannot continue to live in denial. Ka tara balambaayaa. Balambaayaa kenseŋo nafaa te meŋ na, wo ye a tara ali faŋolu ka a loŋ, ali ka tilimbaliyaa le ke moolu la banku diŋolu la. Haa? Bari banku diŋolu te ka wolu la blame, wo koolaa i ka naa muru kotenke ka bula wolu nooma, i ka wolu faasaa. Wolu be ɲiŋ tilimbaliyaa ke la i la Gambia kono. Balafaa ka wara le. La teyindi, anduŋ wo ɲaama faŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta sonno moo sikata baake, a la maaɲaa la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Ɲiŋ ɲaama le ŋa n faŋ yitandi a la. N ka a ye ko de nte le mu Ibrahima Kampo Jatta ti, nte mu kibaari taalaa le ti de tumoo meŋ. Ok, i maŋ a je miŋ be finti kaŋ na, a ka a ye nte mu kibaari taalaa le ti. Saayiŋ niŋ a maŋ a fo ate mu miŋ ti, wo le mu Gambia, niŋ i maŋ a loŋ ite mu miŋ ti doroŋ, i buka i la dookuwo ke, wo le be Gambia. Tumoo meŋ na a ka a ye wo fo noosoo ye, a ka a ye ɲiŋ maaɲaa meŋ ke n na, n be tenkereŋ na le a yitandi. A ko tumoo meŋ na a ye wo kumakaŋo bo a daa kono, noosoo ɲiŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo muta a bulu 12 la, a kata bataa ka taa a la. Ok, i ye a loŋ n baadimmaa, kuwo doolu fanaŋ be jee, kana leeta a la. Gambia maŋ ke wo dulaa ti. Gambia ka lafi le, i ye a fo ite mu jumaa le ti. Haa, biriŋ dati dulaa la faŋo, i ɲaŋ na a fo la nte le ka moo na, nte mu journalistoo le ti. Biriŋ wo dati dulaa la. Bari i ye a loŋ niŋ kuwo be ke la, a buka ka ke la doroŋ. Doolu buka lafi ka i faŋ fo, bari Gambia suulata wo moo siifaalu le la. Ka a yitandi moolu la, nte le mu kaari ti. I si a je i si i buuɲaa noo, because Gambia wo le be jee. Gambia niŋ i maŋ a loŋ i mu jumaa le ti, i buka i maakoyi noo. Wo le be Gambia bankoo kaŋ. Gambia la ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu ka taamandiroo ke wo le ɲaama. Niŋ i taata i la officeolu to, i ye a fo i ko ite le mu kaari ti. I ye a loŋ moo doolu buka lafi ka i faŋ yitandi. Bari i maŋ a je biriŋ i ka a ye ite le mu journalistoo ti doroŋ, muŋ na a maŋ mammaŋ ka dookuwo kumaasi. A la musoo ɲiŋ yaa, ka taa puru ka wo maakoyi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Wo ye a tara a leeta. Deemaaroo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a la musoo suulata wo le la. Tumoo meŋ na a be a dii kaŋ a la, wo ye a tara wo tardeeta le de ate ye a yitandi. A ko wo ye a saabu faŋ, a la deenaanoo ɲiŋ tumoo meŋ na a wuluuta, kumboo kiliŋ dammaa wo ye wo le ke. Ɲaato domandi ye meŋ fo a ye wo le a faata le a yitandi. Wo ɲaama faŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de wo ɲaama le, ate fanaŋ maŋ waatoo tiɲaa de. A taata fo police, ka taa ɲiŋ kuwo ɲiŋ, ka taa dandarilaalu laa jee. Ɲiŋ ɲaama le noosoo ɲiŋ kumandi jee, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye naa naŋ jee, a ye waatindiŋ faa jee a yitandi. I am sad, ɲiŋ kuwo ɲiŋ a keta ɲiŋ niikuyaa baa le ti. A bayiri niŋ i ye a jiibee, n na deenaanoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tambita. Ŋa a tu wo ɲaama doroŋ, bari n be n na jiki la kewo yitandi la ate ɲiŋ noosoo ɲiŋ na de. Bayiri niŋ i ye a jiibee, kata kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la, niŋ a keta nuŋ a ɲaama, n na dindiŋo ɲiŋ a be baluu la le a yitandi. I still cannot believe, n buka laa noo, ŋa meŋ je. Haa, i ye a loŋ wo le ye a tinna i taata lopitaanoo to puru i si i maakoyi noo jee, bayiri itolu be experience soto noo la le. Bari niŋ wo nte, suwo kono, moolu ka wuluu jee le, ntolu la dindiŋyaa waatoo, wo time wo, timmutoolu ka ke suwo kono le. I ka a fo le teeta meerindiŋ kaari, meerindiŋ kaari, meeri kiliŋ ne ka tara suwo kono, saatee kono, miŋ mu timmutalaa ti. Niŋ a te jee, doo fanaŋ ye tara jee. Wo tumoo faŋ, hani jaata kendeyaa bundaa moolu ka moolu train wo la le, ka taa saateewolu to ka moolu train timmutoo la. I ka wo ke noo le. Bari saayiŋ wolu doolu bee te keriŋ. Wo tumoo, moolu ka wuluu suwolu le kono. I buka taa lopitaani to. I ka a fo ali taa timmutalaa kaari kumandi naŋ. Wo meeroolu faŋo ye i la meeriyaa timmutoolu ke jee. Wolu ka ke noo le wo time o. Saayiŋ bari niŋ i ko ŋa taa lopitaanoo to, ŋa taa, i ye taa m maakoyi, wolu le faŋo ka i faa, wo ye i diŋo faa. Ɲaa la wo luŋo ɲiŋ na, aniŋ keeɲaa siifaa miŋ ye a loŋ ko wo le laata n na musoo kaŋ. Hani saayiŋ a ka munta, a kuwo ɲiŋ ye n jiki la tendi la a yitandi. Aduŋ faŋ wo ɲaama faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de, a fooroo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta, a keta ɲaŋ wo le ti de, ate ye a yitandi, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke jaati kendeyaa la karoo la, i ko i be noosoo doo la kuwo kisikisi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a maŋ a la dookuwo ke a ɲaama. Ok, i ye a loŋ miŋ be jee, mansakundaa la karoo la niŋ kuwolu be jee jamaa jamaa, a buka tooɲaa ye a finti. Yoo, ɲiŋ noosoo, ate le ye a ke, sampuloo ɲanta seti la ate le la. Doolu ka naa i mulunta ɲooyaa noo la. Bari sampuloo ɲanta seti la Samate le foloo la. Amadu Samate miŋ ye a loŋ ko a be jaata kendeyaa bundaa la. Sampuloo ɲanta seti la wo le foloo la Gambia kono. Jee niŋ i bi taa Jambaŋ muta la, fo Docteur Jambaŋ lem, fo jumaa lem, i bi taa wo muta la. Fo Banja lem, fo jumaa lem, ko nte maŋ a loŋ. Jee niŋ i be wo muta la, i ko i ye wo soroŋ sanji 2. Samate le foloo ɲanta, dindiŋ 80 niŋ feŋ, moo miŋ ye wo faa. Muŋ ne jawuyaata wo ti? Aniŋ wuli 15. Muŋ ne jawuyaata faaroo ti? Ŋa a miira faaroo wuli 15 wo si murundi noo le. Niŋ i ko Jamba ye ko, docteur fo Banja le mu fo jumaa, niŋ i ko a ye ko 15 ɲiŋ murundi, a be a murundi la le. Wuli 15 ɲiŋ. Bari fo ɲiŋ duŋ be niyolu murundi noo la le baŋ, Samata miŋ ye dindiŋolu niyolu bo. Paracetamol syrup o miŋ orderta naŋ ka bo naŋ jana, o fo India le mu fo muntoo, ka naa Gambia bankoo kaŋ. Paracetamol syrup o miŋ ye dindiŋolu bee faa, sa dindiŋ 80 feŋ. I maŋ wo muta, i maŋ wo soro, i maŋ kuu ke a la. Nduŋ wo la sampuloo ɲanta seti la Samata le foloo la Gambia kono. Bari i maŋ wo ke. Bari ɲiŋ musoo, ali wo londi time o to. A ye a loo dulaa loŋ. Saama, noosoolu, niŋ i naata, i tarata mobileolu bala, i tarata, because ite be tarata miŋ na, i la dookuwo, moolu ka i joo miŋ na. Moolu ye naa ite kaŋ, i ko i ko, bari moolu faŋo, nte ka atolu le blame. N ka atolu le blame, wallahi. Atolu minnu ka ali la musoolu samba ɲiŋ doctoroolu yaa. Hey, poliisoolu le ɲanta naa la i ye n na kiriŋ baasoo je. Bari wo be a tara ŋa ate ŋa bee tenteŋ. Ate musoo ɲiŋ. N maŋ tara feeyaa fo. Nte ko i ye ko, ŋa n na musoolu samba naŋ lopitaanoo to, puru i ye a maakoyi. I be kalawu kalawu la. Laayi niŋ mobileolu faŋo be i bulu, n be wolu chance la, ŋa wo teyi bankoo la, wo bee teyi foloo. Bari jee niŋ n be a ke la, n be evidenceolu soto la, n be tara video kaŋ ne, ŋa tara video kaŋ fo ŋa evidenceolu soto n buloo kono. Niŋ n be diyaamu kaŋ faŋ ŋa i record. Gambia, a jarita wo le la saayiŋ, hani i bi taa doctoroolu yaa. I ye i la mobileo ke on. A ye tara on, i ye tara diyaamoo kaŋ. Puru i ye record soto. Bari niŋ i maŋ record soto, i ye a ke, a si a fo le doroŋ a naata le a ɲapita n kaŋ, a ye ɲiŋ ke n na. Niŋ seedoo te ali la jee. Bari i la mobileo, i be wo le ke la on. I ye record taa. I ye tara diyaamu kaŋ. Haa, jee niŋ kiriŋ baasoo miŋ naa foloo. I ɲanta wo le ke la. Saayiŋ m be mobile jamaanoo le to. I ɲanta recordoo le taa la, wo ye tara i buloo kono. A be maaɲaa le miŋ na. I si a je moo bee si a loŋ, moo bee ye a kalamuta ko ɲiŋ mu noosoo ɲiŋ ne mu. Nduŋ noosoo ɲiŋ moo, i maŋ ɲaŋ na a too maabo la. I ɲaŋ na a fintindi la moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu noosoo ti miŋ mu tilimbaloo ti. Tilimbaloo moo maŋ ɲaŋ na wo maabo la. Haa. Ka moolu la moolu faa. Musoolu minnu faata, musu konomaalu minnu faata Gambia kono, faata le ye a miira, wolu la faa bee mu kenseŋ ne ti. Ɲiŋ noosoolu daa be jee le. Ɲiŋ noosoolu mu jamaa le be jee, tilimbaloolu le mu. A maŋ ke a bee ti de. A maŋ ke a bee ti de. Bari itolu faŋolu niŋ konoo be i la. Itolu, nduŋ muŋ ne faŋo ka naa ke, musoolu le ka ɲiŋ tilimbaliyaa baa faŋo ke, musoolu. A ka nte jaakali baake. Ite ɲoŋ musoo. Haa? Wo ye a saabu musoo meŋ be diŋo to, a wuluuta, a diŋo naata naa tambi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A diŋo naata tambi wo dinkiraa ɲiŋ to Serekunda la lopitaanoo to. M be a kata la ŋa diyaamu musoo ɲiŋ keemaa ye miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo ye noosoo samba police, Ibrahima Kampo Jaata, niŋ ŋa a soto doroŋ, m be a dundi la kibaaroo to wo le la ka kuwo ɲiŋ fanundi moolu ye, kuwolu meŋ be a loŋ ko wo le be dendiŋ a la, a dimmaa la saayaa la. Biriŋ tumoo meŋ na a ye a ɲaakuyaa, a ye noosoo ɲiŋ, a ye a tuumi, ka a yitandi ko a maŋ a la dookuwo ke noo. Hello, Kampo, i be live King FM 94.7. I nuŋ baara, i nuŋ baara, i be live King FM 94.7. Yoo, baraka, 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 baraka. Ne kontoŋ niŋ jara, n na la, la be so, yaa. Ŋa a kalamuta i la musoo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba lopitaanoo to, Serekunda la lopitaanoo to, tumoo meŋ na tiŋo ye a muta, bari unfortunately, dindiŋo ɲiŋ maŋ naa baluu. I ye noosoo tuumi ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a negligence. A maŋ a la dookuwo ke a ɲanta a ke la ɲaameŋ, meŋ sunta i diŋo la saayaa la. Briefly, fo wo le keta? Yeah, wo le keta, wo le keta. Nte ka ɲiŋ kuwo maŋ believe a la because of, for the first time, musoo le miŋ ye a loŋ, a le maŋ wuluu. So, kono a ye, kono kibaaroo ye a saka ɲaamiŋ le, musoo niŋ bo naata Sukuta le, naata Sukuta. Sukuta le fo health center meŋ keta Garba police station la. So, a ka naa Serekunda, tonko health center, a ko musoo, wo le bi jee, wo le ka a ye jenjen nurse la. So, biriŋ a ye jenjen nurse la. So, n naata naŋ around 8 le ko, n naata naŋ, musoo ko le 7, n naata naŋ 8. So, n bi jee, musoo wuluu ko fever le. Bari a ye a negligent ne fo 2 AM. So, duŋ 2 siita, a ka a ko saayiŋ toŋ, i la wuluu siita le, i faŋ maakoyi. N ka a ko, i faŋ maakoyi na jee le. A ka a ko, n ka a ko, a dala. Nte ye jelu le soto, a ye a faŋ maakoyi, a tuubita. A ye n tu lebu lumoo to. Nte moo maa.